ciudadano tin derecho di expresion, pero esaki ta termina ora cu bo derecho ta pone seguridad di otronan na peliger. Sin kita for cu bo por expresa bo malcontento como ciudadano, no por acepta si atentado pa haci daño na otro of cualkier propiedad, mucho menos riba e organo mas halto di nos sistema gubernamental, manera cu a sosode ayera den oranan di atardi, ora cu señor Rocky Kelly a dicidi di cende candela dilanti Parlamento. Den oranan di atardi, señor Rocky Kelly a dicidi pa cende barinan na candela den pleno centro di ciudad, dilanti e edificio di Parlamento. Cuerpo di polis a detene e persona aki y tambe bombero mester a acudi pa haci limpieza despues di e acto y a tarda alrededor di 2 ora pa por a termina cu nan trabou, treciendo un stagnacion completo den Playa. E acto aki a ser considera como un atentado di cual a surgi diferente discusion. Den esaki a resulta cu señor Kelly no ta un figura desconoci pa Parlamento pa tipo di actonan asina. Loke mi por bisa ta cu desde no ta prome bes cu e persona akinan ta no solamente bisa su disgusto pa cu cierto topiconan, pero cu ta actua riba esaki door di causa daño. Den caso akinan aki den Parlamento varios bes den reunion publico mi a yama ta yama su atencion pa insultonan cu ta trece den reunionnan. Sin embargo, e ta asisti den reunionnan publico den Parlamento, den sala ariba. El a yega hasi vernieling na edificio di Parlamento door di tira bloki y kibra bentana y hasi daño na edificio den pasado y awor aki despues di a trece diferente ponencianan den medio di comunicacion contra Parlamento y gobierno, e ta haya ta bon di cende un candela aki dilanti Parlamento, cual nos ta considera un forma di un atentado contra seguridad di nos hendenan. A reuni cu Comision Central riba e topico aki, como cu ta trata un asunto serio cu ta seguridad di tanto politiconan, pero tambe personal di Parlamento. Den e reunion a dicidi ki sancion e acto aki lo trece cune pa señor Kelly den futuro. E sancion aki ta uno preventivo pa asina por garantisa seguridad den Parlamento. No ta por nada den diferente reunion interno di Parlamento nos tin riba agenda e punto di seguridad, cual den tur pais ta algo normal pa e Parlamento of e edificio ta uno safe pa e trahadornan y pa pueblo y pa tur cu ta bin aki den y traha akinan y tambe ora bo ta aki fonan. Mi kier bisa cu den e reunion aki cada miembro di Parlamento por a vocifera su pensamento y mi a trece padilanti cu por lo pronto e persona akinan no por asisti of drenta den e reunion publico akinan, considerando cu bo no sa kico ta bin siguientemente. Despues di sucedido, diferente reaccion y comentario a cuminsa circula rond di nos isla. E lider di partido MEP tambe a vocifera su opinion tocante di esaki, di cual presidente di Parlamento ta sorpresa cu un miembro di e organo mas halto di nos pais por opina asina tocante algo asina crucial manera ta seguridad. Prome reaccion cu mi a mira di un politico despues di candela tabata di lider di MEP, kende a expresa literalmente cu esaki ta apenas e comienso. Ora cu como un parlamentario bo ta e prome yama pa percura, pa mantene orden y leynan di nos pais. Anto nos aki den ta traha ley, cambia ley, modifica ley, acepta ley, kiermen bo ta e prome persona yama pa mantene bo mes na leynan aki, ta hopi straño e ora cu como parlamentario y den caso aki tambe abogado, bo ta mustra un cierto sosten pa un persona cu ta comete un acto di atentado contra seguridad di nos hendenan, of di nos, di nos comunidad. Ironio sigur ta cu ta hustamente parlamentario aki ta esun cu segun e presidente di Parlamento ta boga cada biaha pa seguridad y awor ta netamente su persona tuma posicion asina tolerante pa un acto asina, di cual no por comprende rason su tras. Mi kier bisa cu e mesun lider di MEP parlamentario aki, cu ta manda carta pa mi, bisami cu e no kier drenta edificio Parlamento den ora di atardi laat, paso e ta teme pa su seguridad, e ta kere cu no ta safe, anto bo ta vocifera esaki y nos ta tene reunionnan pa seguridad di tur hende aki den. Bo no ta presenta na ningun di e casi 20 reunionnan aki pa papia riba un tema asina importante y duna bo aporte den nomber di fraccion di MEP, pero bo ta haci den un lugar safe. Pa tras di Facebook mand'é pa henter komunidat ku ainda na momento aki apenas e kos a kuminsá. Ora bo ekspresá esei komo un lider di un komunidat ku ta supuesto tene su mes, mantené órden, yuda mantené nos leinan di nos pais. Bo bisa algu asina, mi ta puntra mi mes kiko abo sa ku nos no sa. Kiko abo sa anto ku kuerpo polisial no sa. Parlamento di Aruba ta rechasá aktitutnan asina manera di señor Kelly i ta pidi tur 21 miembro pa sigui konsentrá pa mantené seguridat. Pa Noticia Nochi, ami ta Simon. Señor Rocky Kelly na momentonan aki ainda ta detení. Informashon ku nos a risibí ta ku e lo ta bèk den libertat djabièrnè próksimo. Señor Kelly awor no lo por atendé ningun reunion públiko mas di parlamento debí na su komportashon, di kual ku e lo ser notifiká na entrada di parlamento si esaki trata di hasi asina ainda ora di drenta edifisio.